Tema akcije je građani imaju moć. Da li imaju moć, da li znaju da imaju moć, da li znaju kako da je koriste i kakva je komunikacija vlasti i građana. Naše istraživanja su pokazala da vlast iz nekih razloga, samo njima znanih, vrlo slabo komunicira sa građanima i da to se prebacuje na stranu građana, da građani ne umeju da se lako artikulišu i da predstave svoje interese. S druge strane, imamo i tu priču da građani se žale kako vlast ne ume da dovoljno njihove predloge i njihove sugestije prihvati i tako da se sad nalazimo u jednoj situaciji vode i ulja, vlast i građani se vrlo teško mešaju i imaju taj problem sa razumevanjem. Naša akcija je ovde prvo edukacija građana. Građani moraju budu svesni da se svi budžeti u ovoj državi, u ovom gradu i širom Srbije finansiraju iz njihovih para. I da oni toga moraju budu svesni. S druge strane, vrlo je bitno da lokalne samouprave uzmu veći deo mišljenja građana prilikom donošenja odluka. Znači, građani, nevladne organizacije moraju da budu sastavni deo donošenja svake odluke koja se tiče trošenja novca građana. I to, na svu sreću, sada je i zadnjim odredbama Vlade Srbije postala obaveza, a ne više samo sugestija. Tako da naš posao je da objasnimo građanima, da počnu da traže, da počnu da zahtevaju, a s druge strane i da pričamo i sa lokalnim vlastima na koji najbolji način mogu da uključe građane na ovu zlu dobit. Hvala puno. Hvala vam.